ក៏គនិមិត្តវាបេងកយុទ្ធចកតលៀងហាប់មកមកទៅរូបតលៃច្រាមកងផ្ទះរូបវៀតណាមគងត្រីអានេះពពបូតហរទុំនុយសងកតាំងណាមអង្គត្រឹអានេះបច្ចិងតលៃកែបកតាំងមួយប្រាំជឿតាហានណាប់ឡៃតាតទួយកងក្រាតកោរទុធនបកកបច្ចិងក្លែប្លេប្រាវហាងកយ៉ាដីគងត្រីជិះបច្ចិងតលៃរ៉ាវេប្រាំងបង្ហេកជាបកតាំងហាមក្លាគាត់ភុននេះកាច់ម៉ាកជីងលេណំបូតកយ៉ាដីត្រាំកណាមលិនចារមឹងត្រីហឿងហួរហាទុំតលៃទួយកែ Cầu Hiền Lương, nhân chứng về nỗi đau chia cắt hai miền Nam Bắc. Tờ trường Hiền Lương, anh ấy bố bởi kẻ tờ lệch cút trình và giả lạc tuệ qua tờ nông cơ tờ. Anh ấy bố bởi tờ lệch trang kèng của tê trăm trần ịa Việt Nam hàng bằng thuộc lực thôn. Còn ịa thả chán, bọn prong hạ đáp quán trị, lệ mỏ bố hạ tâm tờ lệch cụ đơm, bữa kẻ nạp lời, trẻ tệ màu, tờ lệch kẹp ác khả rây này. ហតឹមហើយប្រែនតងផ្លេះកតាំងទេតាហាន់ណាក់ផ្លេតាបីតត្រត់ផ្លេះគាត់ត្រេកប្រកបប្រាំងាក់យឺបកាបីប៉ារីធុនសរពតបន្តជាប់ឡោបច្ចុប្បន្នអភិតាលប្រផ្លេះបិភិណាំសមមឹងទៅទៅមួយទួធុនកាលឿនអៀមុងទួយប្រទេសរាំរមែប្លោះធុនទៅទៅមឹងកលកាប៉ារីទួយជិះកលកាប៉ប៉ស្បាន់ធុនរត់អៀប្រទេសរាំគាត់លឿនមុងពោះបតូលេត្រាក់ឯរុទៅគុកក្លេ ព្រោះគិតកតនមឹងហរណុខ្វះគិតកែណាប់លើប៉ប្លេសវលលនកាច់បាក់នេះបរិហានដរធម្មគិតដេមរិទ្ធិយ៉ាក្វាងត្រីក្លឹកក្រំហាងតលិកាចាំងគៀងគិតដេអមងចរធុនប្រោវងដិតខេសាញ់ហ្វៀតហឿងហ្វាទីងក្វាងជី នៅមិញនឹងនាំថាងចំមីគឺវលលនខេសាញ់ត្រីងហឹងហ្វាចារក្វាងត្រីអានេះមឹកទឹមកធនព្រិនកតងផ្លែអាយ៉ាត់មីប៉ះឡេរកែលេបផ្លែកតាំងទេផ្លែតាហាងអាយ៉ាត់សមឹកអនុតលេមឹងធនព្រិននរកោតលេរៃណៃអានេះណៃលេបផ្លែកលេមកបុរូបពុះទឹមផៅគាត់នេះកាច់ម៉ាងបច្ចិងផតរកយ៉ាដីត្រឹមគ្នាមលនចារមឹងត្រីងហឹងហ្វា ហតឹមតឡៃបក្លាក់ណៃមកបុះតឡៃទួយបច្ចិងតឡៃទួយគីរបកម្មមឹងកបអុយជីងគ្វិនចានក្វាងត្រីគុកញឹងញឹងបានដេហុយទូញឹងទេរូយ៉ោទេរូណាំងដឿកកាក់ញ៉ាក្វាងត្រីហមោតឡៃទួយចានមឹងគាត់អីណៃលិមកបុះហតឹមកតឡៃប្រក់កែមឹងគាត់នេះមកចាប់ក្វាងត្រីមកបុះផលតឡៃមឹងអពុយឌៀនអង្គិនហាងចាំងត្រីទួយដនតឡៃក្វាងត្រី ហើយកៅកាំងហតឹមកតឡៃប្រក់កែមឹងកនេះទុងអឿងអត្រុបាំងជីងភូហាងទិនជុំជីងភូពះកាំងបក្លាក់ទួយតឡៃប្រក់គប់ជ្រូហាងតឡៃអាក់ម៉ោទិនជុំជីងភូបក្លាក់បំសិតក្វាងត្រីលេមកបុះទឹមតឡៃទួយកែខ្វល់ទនុងតាំងក្រាស់នាំឈានឌីបានសាហុកហ្វៀតហឿងហ្វាទិនក្វាងជី ហើយดื้อ án điện gió của tập đoàn Tài Tâm Hoàng Hải. Việt lẽ, tôi tươi mừng nếp lên bắt đầu kẽ giữ kẽ mọi nếp lên phun cơm mừng rồi lên COVID. Tôi mừng tôi trẻ bà phò ăn lên điện nghệ này mọc bố, tôi lưu việc xâm trô mọc con nồn thua bốc tập bàn bốc thông tập bờ xa. អភិបាលទឹមក៏ត្រូវបោះទូប្លេតមើងគង់តេនៅណោតេមកជីងគឿនបូតលែនគុំជ្រូប្រេតមើងខ្វាក់គិតកែហាងកងប្រាក់បោះមើងគាត់លេបូតលែនមកត្រាប់ពពណ៌ណោត្រាំបច្ចិងអមុញខ្វេះពះកាំងហាត់ត្រាប់ពពណ៌គៀងជីង មើងត្រាប់ពពណ៌ដៀនអង្គិនទុកប្រេកកបច្ចិងបោះធនត្រពណ៌ប្រមែរទុកត្រាក់ណៃគង់តិមកឡាប់លុសសាត្រាប់ពពណ៌ដៀនអង្គិនហាងប្លេតរបេសសាត់ពណ៌ស្ទូជុំជុំមីកបាតមកកសែមក្លាំងក្លាំងផ្កាក់យ៉ាដីឌិនលឹកលិនយ៉ាដាក់ហាន់ថាញ់ ដឺវ៉ាវវិនហាញធឿងម៉ៃជឹកងៃបាមោះថងមួយរះណៃគងត្រីម៉ោប្រុសត្រប៉ាន់ត្រាក់ផោឌៀនអង្គិនញាក់គៀងពេលណាមេជឿរោថ្លោកណុលក្លោប្រសាប្លែនប្រុសត្រប៉ាទុបសាគងត្រីក្លេម៉ោរណូខត្រាក់ប្រផោបិជីងក្លេអាយុម៉ោមេជឿស៊ីមត្រូក្លុងក្លោតាត់លនយ៉ាគងប្រាក់គងធឿងអមរាប្រទេសប្រហាំទឹមកណងប្រែគាត់បុតលានគុំជ្រូប្រែប្រែបាត់ឡាស់តលគុនកានហាងប៉តតាប់អារព្រិនពីកាំងគុំជ្រូត្រាក់ប្រផោគុំប្រែទឹ
Nhờ các dự án điện gió mới đi vào hoạt động, năm 2022, chỉ số sản xuất công nghiệp của tỉnh Quảng Trị tăng mạnh. Dự báo tâm cả trạm điện nghìn màu PTP chè thôn tập bộ tập tuệ bữa kẹ câu kẹp mừng chàn Quảng Trị bị kèm plus pan tràn tốt ra thôn tập bộ tập xa tuy mặc yết định luôn trong bằng thôn lâu chiếm khoảng 1/10 rim thôn mau trạm bộ không chịu bề bộ cấp tràn mở gần hết sách trở về mẹ tổ tây bắc kèm xa bằng plus rồi bẹ gần sách bằng chàn bây giờ nó trẻ trạm điện nghìn bút thức tam bữa kẹ bộ cấp tràn mang tài yết định trầm kèm gần chàn mừng bột lên mang patro kẹ bộ ăn trộm thằng tài bẹ chè bẹ bị chìng mừng treng mau buộc tuổi lo ham bạc nạp lấy kèm sarato pet sẽ lên nào bằng trạm phò điện nghìn mau biết bơi tài bẹ nạp lấy kèm bị chìng bơi mane sĩ metro bộ kẹ ham bị chìng mang tài biết bơi kẹm bị chìng bẹ lệ tài tuổi các nạp lấy hát tư mực metro mang treng đảng bộ tỉnh lần thứ 17 đã xác định Quảng Trị phát triển kinh tế dựa trên ba trụ cột chính. Đại hội đảng bộ chia bớt tàn bớt chú bạc lạn lấy quảng trị yết định trầm cơn em bằng tao tài bộ quân cờ lấy câu kẹp men với chiêng bữa đăng mà hàng ple mà nè cho coi khi cái tên trong thôn tập bộ tập bộ mè quảng trị trình chia yết định tùy màu làm pro thôn tập bộ lọp lố mau tài tùy lô mừng Việt Nam hàng lao qua anh yêu tiếp qua trung yên sĩ qua anh kèm cồng yà qua chữ cơ tư quảng trị màu tắc yà đĩ bộ kẻ đặc mà luôn kèng sắp bớt nớt yà biểu kèng quảng trị yà đĩ màu tà lời tùy lệ bù lô nghệ hiếm bạ kèng màu tà lời tùy bộ kẻ đặc mà kèng đòn cả chấp mẹ chùa bộ cấp chẳng yà đĩ quảng bột lèn nôn ạt lẽ tà lời mình kèng gần xe không đi theo số lượng mà phải hướng tới chất lượng bộ kẹ đặc mà quảng trị bậc lạ tờ lời màu mừng nốt học kinh bậc hòm nghệ lại nhằm lĩ một luồng xạ lạt lần tinh bí quảng trị ắt mò đích cân hợp cung nạp lời cân hợp cung nạp lời chàn tụ cất râm bậc lạ tờ lời bộ bạch chờ bậc áp bạc kèng cung chủ đục yạt đích bộ kẹ đặc mà khởi cơ bộ kẹ đặc mà tờ hèm tựa thôn cơ với dân dân hàng lệ bế xã tổ cổ sàng hợp tác xã bao kịp lâu bao hải quế trinh hải lang chặt quảng trị mọc bút tại bộ kẹ mang vật chân từ mùa đoà mút được tâm bộ bật lép nó trầm mừng có thể bệnh hờ cơ trăm hàng tâm tổng công ty xin ru quảng trị nạp lời từ mẫu cung dư kia câu kẹ bế tuột hàng tâm tại bộ kẹ lại nhằm hàng tâm tà trèm sắp bận hàng cổ sàng kẹ bệnh trình từ mở chờ bộ kẹ bệnh trình hờ cơ mong tâm lời tùy bệnh cận đi thêm trù mong đu tâm lời tùy mừng bộ kẹ nạp lời lúc nào lại bị về ạt lệ tháp sắp mỡ mừng mò tống công ty sĩ mật đồ quảng trị lệ về bây giờ bởi kỹ thuật mừng bởi kẻ đặc mà trúc cơ tài mò bốc tụi chè bởi kẻ bởi kinh nhuận ốt mỡ tùy mò tụ cất nó thẩm trường nhuận ốt tài bởi kẻ bởi kinh đặc mà khử cơ về lệ tài tù chè về lệ mừng trầm kèm bởi tục chèm hạng dụ tiếp bởi kinh mẹ chè hạng bởi kinh rồi bởi kẻ đặc mà tổng công ty sĩ mật đồ quảng trị rồi bởi kẻ khử cơ mò chèn hàng tài bộ kẻ hờ cơ lao lúc bằng tràn tốt dự tài chập cả một bế rồi bằng tràn mọi chung bàn mừng tâm tài bộ bà tàm là bà cho hàng bái phân bòi hàng tâm tìm cho sinh học bởi tài bộ bà chòe hàng bà kra kệ bế màu mệt bèo màu mừng công ty tổ cường bây giờ nên công ty tụ màu bà chinh tìm kỳ nèm phân bòi yê chế độc bà kèng tìm sinh học họ đang cái chép tài bộ hờ cơ bèo kèng có sẽ kèng tài bộ kèng kẻ dự tài bộ kèm chinh mừng lao lại bị mười màu bất chính phần prai hờ cơ, bị cắt đập lấy kẹp chính hàng trục khỏi bằng tràn, mà tập quan tới bậc cao chấp bậc cao bậc thầy bế giữ tôi là chèo cá, mức nổi bị bơi các xem trang, rạn nát lấy scan tuy màu, bậc thầy bế hờ cơ lệ bẹ màu, âm bằng thịt chà, mang tới bậc thầy bla, âm bằng công ty, lấy ai dòng tới mọc rầm hàng cán bộ kỹ thuật biết bằng chuyện đập lấy, ta tươi mừng tôi thuần bậc đầu kẹ, bậc đầu lèng, hàng biết bằng bè nào bậc kẹ, bậc chính mừng bậc thầy bla, trục khỏi bằng mé. Đưa cơ giới hóa tự động hóa vào sản xuất. Thời gian qua, tổng công ty thương mại Quảng Trị mẹ chưa kỹ thuật Petrem Kenem Prau Bopate tại tôi kẻ Beijing. Rất bên cầu tổng công ty Sĩ Metro Quảng Trị để phát rác bộ kẻ Beijing hạ lạc lần chú lúc đem hecta và thể hở cơ tuy là tốt hecta hát tốt chăm tôi biệt kép bởi Bạ Trinh Bính Linh Cam Lộ Gia Linh Hằng Hải Lan và cả màu Sarpo hecta và thể hở cơ màu thôn tuyệt bộ tổng bộ mẹ hăng bộ nghị quyết đại hội đảng bộ chà bất tà lô chú rô rê.
Bên mưa trẻ bạc lạ tà lại bựa kẻ hờ cơ bởi cái chép Plê bộ tình mò cập lại hàng bựa kẻ Tình được làm tùy mò tâm tà trèm bởi cái chép hiểm luôn Rốc hàng lần chàr và khôn thập bồn Mang tâm tuột cầu tà lại bựa kẻ kẻ cầm rằm bựa kẻ đặc mà Plê bà quang trị bởi cái chép tà lại bựa ẩm lồn Mọc ở bằng chàn biết bệnh là mò bố tà lại bựa kẻ chinh tôi trẻ bà đi tôi tà lại bựa rộng đỏ cái chép Mà nếch nhẹ mọc dùm phàn rắp hơn tà lại tôi hờ cơ Hàng bà chinh tà lại tuyệt lại hàng bựa cổ bà chinh trèm bựa đặc mà quang trị Hàng tà lại màu tuyết cho xìm trô Sẽ kèm phía lệ trầm cơ nèm hàng bà rạp mên Mà nếch nhẹ đặc mà bà rớt rơi chưa tùy mọc lạ lô Quảng Trị, vùng đất lửa, nơi mang nỗi đau chia cắt hai miền Nam Bắc. Quảng Trị qua tên lần bồi cơ tê, anh mọt lưu cơ tê lệ nình rực ngốt đâm lào mừng và xa lạc thua qua tên nung cơ tê. Sang bà sát Trường Sơn, sang bà sát trên đường Tổ Pan, trường Hiệt Lương, bôn bò đáp Quảng Trị, anh mọt phồn cách mạng mừng bình bóc, khe xanh mọt bốc tê lệ cụ đâm bộ kẹp yếu nè. Nè phẹ tâm tê lệ bộ bốc bệ tờ bộ chỉ răn thôn, mừng tê lệ bệ cả đằng Tết, hàng lệ tê lệ bệ kẹp rật gia, tê lệ tùy bộ kẹp mực đâm lào, bệ lệ tê lệ chung phân trèm cực đèm mạc rơi này. Nghệ dựa trẻ bồm xích tình chung chính phủ, các tài quê bởi kèng kỳ ạc đi trầm kỳ đềm phía Việt Nam. Trang thông trực bộ tập xa, trực bộ tập mẹ, Quảng Trị ấm rạp bút nở tâm tài bộ kẹo cổ đơm, bình mươi trẻ bạch chinh mò tâm kỳ đàn bộ phô, bếp kèng bật lép nở rằm tâm đình trô, rằm hò bút được tạm bộ kẹo quẹt lèng hàng bệnh nhìn lễ, hát tuổi mẹ hàng bụt tè cổ nhập đơm. Những di tích lịch sử cách mạng cùng 75 km chiều dài bờ biển đã mang đến cho Quảng Trị lợi thế để phát triển du lịch. Hát tâm anh và crew cách mạng rằm chú lông hợp bẹc là bẹc lông ở tay giả sĩ bẹc lệ cả Quảng Trị tới lại tùy bệnh chỗ gối và chinh mong tìm kênh bồn gần thao kêu tâm tới lại và bệnh mà ta tìm chỗ gối tùy cách mạng hàng tới lại bệnh chòi tới tươi mừng ngùi giả sĩ bụi giả sĩ và chòi rằm bột lên mang quảng này kẹt đi tìm kênh bộ dấu rằm trẻ cùng dù lại chàm mừng tới lại bốt chỗ gối tới tươi bừng Quảng Trị lệ bò lưu tới lại mọt bố rút bố qua lợt mọt lưu cơ tới lại tùy bẹc kẹt kẹt đi Vật thằng tội đòn răng chân bùng lao lệ bùa blue tại để đáp sắm mức aka bù màu và tuổi bẹ cái bạc ra các đôi mặc lem hàng tỷ gia aka bù thảo trú tơ tươi tại bựa nhẹ bạc thảo tại hình bạc thảo bựa tại bựa ghé tơ tươi mừng bây giờ bạc tươi vàng mới được tôi mặc bút áo màng tận già mừng chạm bộ của chúng mình bôn bọc Hà Nội hàng tươm quá đi chỗ quê mặc bút bảy bẹ măng Việt ở đây bên mười làm bút tại bạc lạ nở giữa trẻ sinh lần đấy quảng bá chúc tiến gắn với cái việc liên kết Bình mùi bạc thao bởi tông tại kịch kè bộ kẹo bạc thao hàng bắt lép nở rằm mừng tươm quảng lý tử nung Lễ tăng krah tài quen hàng tươm tại lại bộ kẹo mừng cha bộ prong Hồ Chí Minh, Hà Nội, Đà Nẵng Bia kèng bắt lép nở rằm tươm tại lại bộ kẹo Qual, anh ích đông đập á bệ nhìn lễ ở mạc lật gia Hàng tươm kênh em đông tay bia kèng màu tươm tại lại chi bia màu prao tại lại bộ kẹo chỗ quỳ Quảng Trị Được sự quan tâm của Trung ương và quan trọng hơn là sự nỗ lực của chính quyền địa phương Tôi mở tài tuyệt mệnh mừng trung ương, răm tài chung phản bộ kẻ kiếp khám chính quyền bột lên, thao cơ tài bạch choi bộ kẻ mừng chạt Quảng Trị tùy mọc lấy chương trình. Bởi những mở tài rục khoai bộ kẻ bắt lắp nọt trăm mạng quả này. Biết lễ hạt rẻ bộ phô, mừng tế bà Quảng Trị mọ bốc bạc ra, mừng trình gia đình mọ tài khung bệnh Quảng Trị mẹ chua tùy mọ bộ kẻ gia đình lô. Bình mươi kết bột lãng bạc lãng bạc lãng bạc đấy, nó rằm bởi đọc đấy hàng xe lên tìa bà, xe lên đồ đồ bét, xe lên ẻ rơi bạc lãng rằm tâm cờ tài trị kèm trú, anh ích đông đọc á hàng thị trà. Đại lệ mừng, bốc tài cung bởi Quảng Trị bởi kèng bạc choi côi, hàng tài bộ kẻ mừng chuột bởi trâm kỳ nằm bạc ăn. Từ chủ trương quyết sách đúng đắn của Đảng Bộ, chính quyền tỉnh Quảng Trị, cùng sự quyết tâm đồng lòng của các tầng lớp mừng trẻ sẽ lên mừng đảng bộ chính quyền cha Quảng Trị hâm tài lại kiếp khâm bộ kẻ mừng đáp lời Quảng Trị kỳ ạc đi cả tặng lễ mừng mừng nuôi anh đáp lời mọ bố hà tâm cờ tài lời mọ bố mừng qua cái từ và lấy tôi anh đáp lời bất đợi che trời bắt đầu dầm ác đó là công sức trí tuệ Âm ra tuyệt lệ bạc lạ tà lời tuổi trẻ này, nôn lệ bằng chòe hả cười thao hàng lệ, tà lệ mau mừng nốt mừng bởi đôi Quảng Trị mừng trệ tạch thần gia tốt bờ Quảng Trị lệ hàng Quảng Trị bên quyền mọc bố tài bộ kết nọt trăm hàng khoa kịch kê chà đáng bộ nạp lời hàng chàn Quảng Trị hàng phe Quảng Trị gia đí bất trời chê bởi trồng nhằm dùm ạc lô ngày càng giàu đẹp hạnh phúc hơn
quang trị lệ ở đây màu đẹp bóp lệ mừng ăn cả trứ. Anh chỉ về lệ cả trứ ăn cả tăng tết mừng bạc bình cả chào cả tàng. Khi hạ tài mừng ta hàn hạng đập lệ ta. Ta tươi mừng hà mực ra sẵn tốc và cổ thôn. Bóp lệ tài bộ kẹt ẹt đích quang trị chừng màu tài bèng á. Rốc hằng bất sơi lệ cho tùy màu chừng bạc gà. Ta lại kèm ác mừng chung phần, mọc bụng tương ta lại tiếp áp lời. Tụ trụ đi tấn áp, quang trị lễ màu ta lại tùy lỗ, mong bụng cổ bà chinh hàng lễ, mọc bàn bà chinh qua bè bà, hàng lễ bà rơi. Mọc ta lại bụng kẻ đích chung phần, mừng bụng đơm, hát lúc mà ơi săn trời biểu lễ, bà rơi gặp nạ ta chó, rời này.